8 Lidder, eng Bün an ee Gewënner, dee Lëtzebuerg dono am European Song Contest zu Wien ka representéieren. Wien de Finalist vum Lëtzebuerger Song Contest ass an wien seng Konkurrenz war, hu mär an der Rockhal erausfonnt. Ween ass denn haut däi Favorite Kandidat? Mäi Favorit ass de Luzac. Also ech fannen dem Luzac säi Stil ganz flott, dass et um Ufank e bësse méi lues leet an dann d'Lidd awer richteg richteg lass leet. Ech fannen dat schonn, dat huet bei Je Danse scho gutt geklappt an dës Kéier ass et wierklech nach enker besser. Ech géif entweder den Steve Castile oder de Shuro Kuro soen. Beim Steve Castile ass einfach den Ufank, den Throat Singing ass einfach mega gäil an dono nach de Refrain ass uma krass. Also et ass mega vill Peps dran an ass sou dass kann een mega gutt drop weidewen dofir jo. Eva Maria! Our shirt says it all! My favorite song is Mother Nature by Eva Maria. And what do you like about her song? It's very pristine, it's from the heart and I think it shares a powerful message for all the listeners. I just think it's really catchy and I'm also getting good vibes from her overall. Also ich bin heute von den Kandidaten für Irem. Definitiv für Irem, ganz klar. Er ist sehr, sehr stark. Er hat was Mysteriöses, was die Irem auch an sich hat. Ähm, und er drückt einfach sehr viel Stärke aus. Also es ist Irem. Ich finde es einfach der perfekte Song Contest Song. Ja. Ich mag dieses Mystische, was sie hat. Also sie hat so ein bisschen diesen, diese darker Side in diesem Song und ich finde einfach, dass es ein Ohrwurm ist. I'm gonna, I'm gonna vote for Andrew the Martian because I follow he seems really down to earth. He seems like a really fun guy and I really like his song. We're rooting for Eye to Eye. Favorite so, song? Shirokuro. For Eye to Eye, I feel like it's really raw and I feel like it captures the feelings really good and there's something just like catchy about it. An Churokuro Musik hannen, also mat den Instrumenter ass einfach mega versatil an extrem Rock. Ech mengen Davies Melodie nawell, ech mengen et ass wichteg fir Lëtzebuerg, et representéiert Lëtzebuerg fir mech, well de Meerjongfrau, et war den éischte Geschicht déi ech geléiert hunn, et war déi den alleréischt Saach déi ech geléiert hunn vum Lëtzebuerg. An firwat bass du am Fong haut hei an net doheem op der Couche? Well wir gute Freunde von ihr sind und natürlich sie live supporten wollen und mitschreien wollen und ja. Um Irem ze supporten natürlich. Ma et ass déi éischt Kéier wou een, wou esou ee Kolleg oder esou een aus der Famill esou bei eis eppes matmécht an dann si mir natierlech ëmmer do. Also d'Spuenier a Portugisen sinn ëmmer fir d'Famill do, dat heescht voilà. Because we came to support Eva in person, we are her cousins and we want to be here to celebrate this moment with her. Ma un sech huet d'Noémie Tickete vum rtl gewonne fir haut den Owend, dowéinst si mer och hei. It just seemed really fun to go to this contest cause the last two years that it happened it's been one of my favorite contests for Eurovision and in general I think Luxembourg just seemed like a fun country to go to. Bah mir si mam Schülerradio Geesseknäppchen vum LMRL an mir sinn eben och hei mat Pressekaarte fir dat Ganzt ze filmen, Interviewen ze man an dono dann eng Sendung draus ze man. Luxembourg is somewhere I've not been before, it's somewhere I've wanted to go for a while and it seemed like the perfect chance to get to see the country and hear some fantastic songs tonight. Wat ënnerscheet Iech vun den anere Kandidaten? Well the, the main difference like like factually and physically that we're the only bands and they're all solo acts but we really try to make a difference in terms of energy in terms of like visuals and stuff like that we really really tried our best to not just be the band of this edition but be a contestant us 3 together as one. Wahrscheinlech dass ech déi déifst Stëmm hunn do. All all déi aner sangen sou héich an oh woah déi high note an da muss ech sou super déif sangen well et net anescht geet. Ech mengen meng Performance, meng Erfahrung an de Lidd natierlech. I feel like I bring a little bit of peace and calm. I would consider myself pretty grounded and I was a very big nature kid. I don't know if you can tell by the title of my song Mother Nature and I also like metaphors in my music, so maybe you can spot some. I mean the first thing that comes to mind is the genre. I think I'm very pop, dancey. Vläicht méi sou polyvalent. Ech probéieren wierklech alles ze man, all Stiler an dat gesäit een am Lidd. Also beschreift är Performance an 3 Wierder. Epilepsy. Should I say white and you say black? Maybe. White, black. Surprising, scary, beautiful. Sirène, de l'eau, Melusina. Personal, crazy, universe. Dancy, Stëmm an eng drëtt fun. Liberating, um, hopeful and expressive. Hot, red, sexy. Emotional, epesch. Du mengs ëmmer et wäert an déi Richtung goen, mee et wäert an eng aner Richtung goen. Wann däi Lidd als Hannergrondmusek an enger Filmzeen géif lafen, wat géif een do gesinn? I love this question. Oh my goodness. Um, I honestly I see it in a movie um, where there's like this young girl, she's coming of age, very it's giving coming of age but in nature. You know, it's like indie vibe. Cinematography is like giving vintage like a little vintage vibe and she's running in the fields and the tall grass is there and she's just like running and, and like finally feeling uh, feeling free. The start is very somber and dramatic and then there's a hope uh, with the high note that comes and it can be the you know the turning point of, of the fight so it would be cool yeah. Actually I agree. I agree. Yeah. yeah fight scene. Yeah. Fight scene definitely fight scene. Yeah. Okay. Yeah. Agreeing with yeah. that? Agree. Amazing. That's what he's part of the band. He's agreeing with everything. Yeah, yeah. Sou eng motivéierend Zeen, sou no engem Break-up oder sou, an da fänkt een u lafen ze goen oder sou. You know in Pretty Little Liars they do the shh I can't say that. You know that point in movies where the character has like a really low moment and then he just gets all that confidence and steps his foot and then suddenly he gets all of that inner strength to fight the world and and you know fight for what they want. I think that would be the part. Sou zwou bescht Frëndinnen déi an engem Auto sou ewech fueren zu California oder sou an dann de Lidd am Hannergrond. Bah, je pense qu'elle pourrait bien être utilisée dans la scène euh, pas spécialement de Titanic, mais euh, quelque chose dans ce genre là. Ech mengen esou eng Persoun déi probéiert iergendeppes ze escapen, wierklech vun enger Prison zum Beispill. An wat bedeit et fir dech hei matzemaachen? Oh, et ass eng mega grouss Éier. Esou eppes weess ech net, ob dat jee nach eng Kéier wäert op mech duerkommen an dat ass einfach wéi eng Hochzäit, esou ee vun de beschten Deeg an dengem Liewen an voilà, et ass einfach mega mega cool, dass ech déi Méiglechkeet krut. It's already one of the best if not the best experience we had together as a band I'm pretty sure it is the best experience we had as a band out of 50 people I'm able to be here I'm very proud of it it's something I forget and I think we all forget sometimes that we deserve to be here this is a spot that we won c'est un rêve d'être ici et euh, c'est fantastique euh, de vivre cette expérience et euh, c'est un honneur de pouvoir euh, représenter euh, le Luxembourg. Et ass mol een vu mengen Tramen. Et ass elo déi drëtt Kéier wou ech Auditioun gemaach hunn an endlech an der Finale. An jo, eng mäi Lidd an der Rockhal ze sangen, dat ass sou immens. Als Lëtzebuerger ass dat crazy. Oh, it means a lot. I mean, I've been dreaming about this for years. Even before Luxembourg returned to Eurovision, I've been dreaming about uh, Luxembourg going to Eurovision, so I'm really just excited to be here. Ganz vill, eng zweet Kéier, dat ass nach, nach, nach besser. Also ech hat guer net erwaart, datt ech giff dës Joer erëm zréck kommen. Honestly, being around so many people that inspire me, people that are supportive, I I feel like every time I'm really surprised that people genuinely care, you know, and of course I know it's like also their job or but still like you know, creating a vibe in the room is not always easy and to be able to have that um, means the world. Our winner who is going to represent Luxembourg in Vienna at the Eurovision Song Contest. Please welcome Eva Maria.